'A strada è sulitaria, so' 'e nnove e nun ce passa cchiù nu cane. Nu tremmolo pe ll'aria che mette 'o friddo 'ncuollo e gela 'e mmane. Pare che adda succedere na cosa brutta 'a nu mumento a n'ato. E nun 'o vvoglio credere ma nun so' stato mai tanto agitato. M'arraccumanno a Dio, me faccio 'a croce, me dico nu rusario sottovoce. Pecché 'o fanale 'o stutano? Pecché stu vico stuorto adda sta 'o scuro? Sti duje che me salutano che vonno 'a me, fermate sotto 'o muro? Madonna, me circondano, nun puosto chi me salva, so' perduto! S'avanzano, m'affrontano, nun tengo niente, gente, aiuto, aiuto! Lassateme, è n'aggravio, ma sentite, i' so' nu povero ommo, che vulite? So' pate 'e tre criature, denaro, e chi ne tene, maniate, simmo faticature, nun 'e vvedite 'e mmane faticate? Sti ciento lire e basta, stasera aggio pigliata 'a settimana, chesta è nu poco 'e pasta, s'aspetta a me pe mettere 'a tiana. 'A vulite piglià? Purtatavella e nun appicciammo manco 'a furnacella. Nun 'a vulite? E grazie, 'e ciento lire manco. Veramente? Signure e cuorpo sazio, v'aggia purtà p'esempio a tanta gente ca nun va comm' a vuje, pecché vui rispettate 'o puveriello, ve cummuvite 'e nuje e v'astipate subbeto 'o curtiello. 'A delinquenza 'e n'ommo se sviluppa quando n'ato ommo nun 'o rispetta 'a zuppa. Faciteme 'o piacere, ve voglio offrì na cosa, meritate, ve voglio vedè allera, ve sento 'e v'invità. Vui pazziate, A chi l'avesse fatta? Surtanto chi cunosce 'a ristrettezza. Che cosa? Chist'è n'atto che sulo l'ommo povero l'apprezza. Venite 'a casa mia, so' maccarune, e ce 'e magnammo assieme cu 'e guagliune.